Czarodziej, który pisał wiersze. Wyjątkowy poeta, autor wielu piosenek, które na przestrzeni dziesięcioleci śpiewała cała Polska. Leszek Aleksander Moczulski odszedł 17 grudnia, na 2 miesiące przed 80. rocznicą urodzin. Wśród najbardziej znanych utworów jego autorstwa znajdujemy znakomity korowód wykonywany przez Marka Grechutę, piosenki Czesława Niemena, Grzegorza Turnała, a także liczne przeboje skaldów, w tym Cała jesteś w skowronkach, Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Poza tekstami piosenek poeta tworzył wiersze wydawane w licznych poetyckich tomikach. Leszek Aleksander Moczulski to także autor hymnu Suwałk, miasta, w którym przyszedł na świat. Po latach w tekście tego hymnu tak o nim pisał. Kraina w słońcu jezior, dziś tęsknię ja za tobą, Suwałki, moje miasto nad czarnej hańczy wodą. W zaułkach trochę dawnej ciszy, w parku znajomy wieczorny zmierzch, płaszcz gwiazd nad miastem rozpostarty, miasto, ja widzę cię nawet we śnie.